They say that you live and you learn. Like yeah, she gon' mess with your head. Oh yeah, and she'll flirt with your friends. Oh yeah, make you wish you were dead. Halo guys, welcome back to my channel. So di video kali ini kita bakal buat Twilight Sparkle Slime. Daripada lama lagi, let's get started. Sebelum mulai video ini jangan lupa untuk klik subscribe dan like. Di sini kita masukin clear glue-nya. Di sini aku pakai merek Provinal dan di sini aku kayak cuman pakai setengahnya. Dan ini susah banget dibuka. Nah, akhirnya kebuka juga Provinalnya. Di sini langsung aja aku masukin. Kalau udah langsung aja aku aduk. Di sini kita masukin pengawet atau gliserin, dikira-kira aja, terus habis itu kita aduk sampai rata. Kalau udah kita masukin glitternya yang warna ungu. Warna biru sama warna pink. Di sini habis itu langsung aku aduk. Di sini pertama-tama menurut aku memang mirip sama galaksi. Tapi menurut aku ini mirip juga sama Twilight yang ada di My Little Pony. Di sini langsung aja aku masukin lemnya lagi karena aku masih ragu gitu, jadi aku masukin lagi lemnya. Di sini langsung aja aku masukin slime activatornya. Di sini aku pakai dikit-dikit dulu, habis itu kita aduk sampai rata. Nah, di sini itu udah mau jadi slime-nya. Masih aku aduk-aduk pakai tangan. Nah, ini udah final texture. Tapi menurut aku ini kayak
kepadatan gitu, masih terlalu padat. Tapi nggak apa-apa, soalnya ntar kita masih tunggu sekitar 3 hari lagi. Oh udah, selanjutnya kita tunggu deh selama 3 hari. Ini dia hasil slamnya setelah aku tunggu selama 3 hari. Teksturnya bener-bener enak banget, dan ini bener-bener sparkle banget karena glitternya. Di sini teksturnya pas banget menurut aku, nggak kepadatan ataupun kelempekan. Oh ya guys, aku lagi ngadain giveaway kecil-kecilan loh untuk ngerayain 1000 subscriber. Kalau kalian mau tahu caranya, langsung aja lihat di description box ya. Oke guys, segini dulu video hari ini ya. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, sama komen untuk video selanjutnya. Bye!